Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi khususan ila muallif hadzal kitab wa sayyidil wilayah sallallahu lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wa liwalidayya amin. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana fid dharin amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatadaburu tamangka utawi tadabur ya kuwi angen-angen. Fatadaburu mangka utawi angen-angen fil dzikri ing dalem zikir iku matlubun den purih den luru. Iku matlubun den purih kama huwa kaya utawi tadabur iku matlubun den purih fil qiraati ing dalem maca. Fatadaburu mangka utawi angen-angen fi dzikri ing dalam zikir iku matlubun den purih kama wa kaya oleh utawi tadabur iku matlubun den purih fil qiraati ing dalam maca listiraqi makrono sekutone zikir lan qiraah fil makna ing dalam makna al-maqsudu kang den tuju kang den sejo. Jadi angen-angen atau memikirkan di dalam zikir itu adalah sesuatu yang disarankan, sebagaimana disarankan kita memikirkan artinya di dalam membaca Al-Quran. Kenapa? Kalau kita itu zikir tahu artinya, angen-angen maknane, maca Quran angen-angen maknane, akan menyebabkan kita zikirnya semakin khusyuk. Begitu juga ketika kita membaca Al-Quran akan menyebabkan hati kita semakin khusyuk untuk selalu mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda kalau ada orang yang membaca Al-Quran tidak tahu artinya, ya walaupun tetap mendapatkan pahala tetapi masih kalah dengan orang yang membaca Al-Quran sambil diangan-angan artinya atau diangan-angan maknanya. Sebagaimana di zikir juga disarankan sebaiknya ketika zikir kita mengangan-angan artinya supaya kita menyebabkan kita lebih khusyuk di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihada lan krono iki istira. Walihada krono iki istira kana ono sop apa al-madzhabu madzhab as-sahih kang sahih. Walihada krono iki istira kana ono apa al-madzhabu madzhab as-sahihu kang sahih al-mukhtar kang den pilih iku istihbabu maddid dzakiri sunahe ndawaake wong kang zikir qaula la ilaha illallah ing ngucap kalimat la ilaha illallah. Nah, maka karena itu madhab yang sahih yang dipilih adalah disunahkannya bagi orang yang berzikir itu memperpanjang bacaan zikirnya, yaitu apa? Dengan tujuan sambil mengangen-angen, sambil memikirkan artinya. Sampean membaca kalimat la ilaha illallah sambil diangen-angen artinya ora ana zat kang wajib den disembah kelawan hak ing dalem wujud kejawi namung Gusti Allah. Jadi sampai la ilaha illallah sama la ilallah pasti berbeda. Jadi disunahkan memperpanjang bacaan zikir
sing dikandung maksud supaya kita dapat lebih leluasa memikirkan artinya sehingga dapat lebih khusyuk di dalam berzikir. 5 krono perkara fi dalam 5 krono perkara fi kang ing dalem kaul minat tadabbur saking angen-angen wa aqwalus salafi utawi pira-pira pendapati ulama salaf wal aimmatul khalafi lan pira-pira imami ulama khalaf ulama saiki fi hadza ing dalam iki mati takir iku masyhuratun den masyhurake utawi kondang baik itu pendapatnya ulama salaf maupun ulama sekarang yang masyhur adalah disunahkannya memperpanjang bacaan zikir supaya dapat mengangen-angen memikirkan makna daripada zikir yang dibaca. Jadi tidak sekedar hanya mulutnya berzikir, tapi juga pikirannya ikut berzikir, hatinya ikut berzikir. Nah, zikir dengan menggunakan hati dan mulut itu jauh lebih baik daripada hanya menggunakan mulut saja dengan menggunakan lisan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Yang faslon tawi iku ana pasal suwiji yang bagi prayoga liman kadene wong kana kang ana iku lahu kadene wong apa wadhifatun penggawean apa wadhifatun penggawean ajib minat dzikri saking zikir fi waktin ing dalam waktu min lailin bayane waktin nyatane saking wengi au naharin utawa awan au aqiba sholatin utawi ing dalam sakwise salat au khalatin utawa ing dalam swiji tingkah minal ahwali saking piro-piro tingkah, maka sudah sepantasnya bagi orang yang istiqomah di dalam berzikir baik di waktu malam, waktu siang maupun sesudah sholat maupun dalam keadaan fatat mongko pot apa wadifah atau pot apa wadifah hu ing man apa jadi dari fa'il apa ini faqamat mongko pot apa wadifah ing man apa ayyata daroka jadi fa'il yang bagi ya berarti ya apa ayyata daroka ing yen to nusuli sapa man ha ing wadifah lah iya apa ayyata daroka ento nusuli sapa manu ing wadifah. Jadi bagi orang yang sudah beristiqomah di dalam berzikir, maka ketika tertinggal zikirnya, maka sudah sepantasnya mengulangi atau mengkodoni, ya mengkodoni zikir sebut, lihat mas. Jadi sudah sepantasnya bagi orang yang beristiqomah di dalam berzikir baik waktu malam, siang, sesudah sholat maupun dalam keadaan-keadaan yang lain itu mengqadhonya, yaitu kalau tidak berzikir mengqadhonya. Wayati ya apa ayat tadaraka yen toh nusuli sapa man ing wadifah. Maksudnya nek ora misalnya sudah berbiasa zikir pada sholat kok tidak berzikir, maka sudah sepantasnya itu dikodoni ya. Wayak tilan nekani sapa man biya kelawan wadifah idza tamakkana arek kalane kongang sapa wong minha saking wadifah apabila mampu untuk mengqadha ya di
qadha fala yuhmilha lan aja ninggalaken sapa man ing wazifah. Jadi jangan ditinggalkan kalau memang sudah terbiasa sudah terbiasa berzikir, maka ketika ditinggal karena ada sesuatu sebab, ya maka diqadhoni sebisa mungkin. Fa innahu mangkasatuhune wa iku idza tatari kalane biasaake. Iku idza tatari kalane biasaken sapa man al mulazamata ing netepi alaiha ing atase wadifah. Fa inna musliman iku idza tatari kalane biasaake sapa man al mulazamata ing netepi alaya ing atase wazifah lam yu'arridha mongko ora kena mentokake sapa man, lam yu'arridha mongko ora kena mentokaken sapa man ing wazifah litafwiti krana den potake. Jadi orang yang sudah biasa menetapi zikir, yang sudah biasa berzikir setelah istiqomah, maka tidak boleh kemudian disengaja untuk ditinggalkan. Tidak boleh, harus dikerjakan secara terus menerus. Wa idza tasahalalan arikalane gampang sapa man fi qadhiya ing dalem ngodoni wadifah ya sahula mongko gampang alai ngatasé man apa sing gampang tadyi'uha niyaken wadifah fi waqtiya ing dalam waktune wadifah. Tetapi yang menjadi masalah itu ketika sudah terbiasa mengqadhoni, maka dengan mudahnya gampanglah engko diqadha bae. Nah itu. Jadi memang pekerjaan, memang istiqomah itu memang terasa berat sekali ya. Maka sebuah makalah mengatakan al istiqomatu khairu min alfi karam, itu memang benar. Jadi istiqomah itu lebih baik daripada 1000 keramatnya wali. Kenapa? Karena betapa beratnya melakukan istiqomah. Orang walaupun istiqomah berzikir, tetapi tadi dengan alasan nanti gampang diqadha, sehingga gampang untuk mengqadhanya. Walaupun diqadha, berarti kan akhirnya apa? Akhirnya keistiqomahannya hilang. Walaupun zikirnya masih tetap dilaksanakan, tetapi waktunya jadi tidak tertentu. Inilah yang menyebabkan istiqomah itu sungguh sangat berat. Jadi orang yang gampang mengqadha, maka juga gampang menyia-nyiakan waktunya dengan alasan gampang nanti bisa diqadha. Itu seperti itu ya. Kalau misalnya pada subuh terus ngebaca maghrib terus, ini memang tantangan orang yang beristiqomah di dalam berzikir. Qad sabatalan teman-teman tetap fi sahih Muslimin ing dalam kitab Sahih Muslim an Umar bin Khattab, sangga Umar bin Khattab apa dawuh sapa Umar bin Khattab. Qala dawuh sapa Umar bin Khattab, qala ngendika sapa Rasulullah, junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh Kanjeng Nabi, man nama an hisbi au an syai'in minhu faqra'ahu ma baina sholatil fajri wa sholatil dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu minal laili. Man utawi sapane wong iku nama turu sapa man an isbihi sangka ninggale man au an syai'in utawi sangka suwiji-wiji, man utawi sapane iku nama turu sapa man an isbi sangka dalam sarung yo. Oke.
Bismillahirrahmanirrahim. Manutawi sabane iku nama turu sapa man an isbihi sangka ninggale man au an syai'in utawi sangka suwiji-wiji minu saking hisbihi. Fakor amangka maca sapa man ing hisbihi. Hisib ya kuwi kok hisib. An hisbi sangka hisibe bacaan ya. An hisbi sangka hisibe man au an syai'in utawi sangka suwiji-wiji minhu saking man ya faqra'a mongko maca sapa man hu ing hisbihi ma ing waktu bena sholatil fajri antarane salat fajar, salat subuh, wa sholatil dhuhri lan salat zuhur ya kutiba mongko den catet kutiba mongko den catet sapa lahuman ka annama qira'a kaya setuhune ento maca sapa man ing hisbi minal laili saking bengi. Kutiba mongko den catet lau kadene man apa ka anna qira'a kaya ento kaya setuhune ento maca sapa man ing hisbi minal laili saking waktu bengi. Jadi barang siapa yang tidur kemudian meninggalkan hisibnya yang biasa dibaca, ya yang biasa dibaca di waktu malam, dia tertidur, tidak membaca hisib, tidak membaca zikirnya, tidak membaca Al-Quran itu misalnya ya. Jadi tertidur kalau tidak membaca Al-Quran, tidak membaca zikir yang biasa dibaca karena ketiduran, kemudian dia itu mengkodonya faqra'a mengkodonya dengan membaca, yaitu waktu di antara sholat subuh dan sholat zuhur, maka orang itu dicatat oleh Allah sebagaimana dia membaca di waktu malam. Jadi kalau memang diqadha, tapi karena memang ada udhu, tapi beda kalau misalnya nggak gampang, ini beda lagi ya. Kalau memang tidak masalah nggak gampang, yaitu memang istiqomah membaca itu kan sudah sesuatu sebab yang menimbulkan dia tidak bisa membaca karena waktunya, karena memang ketiduran, kemudian membacanya di waktu pagi, maka dicatat oleh Allah sebagaimana dia membaca zikir, berzikir, membaca Al-Quran di waktu malam. Faslon utawi kikono fasal suwiji fi awalin ing dalam pira-pira tingkahe. Fi awalin dalam pira-pira tingkahe ta'ridu mentokaken. Ta'ridu itu radu den pentokaken. Tu'radu den pentokaken apa ahwal lidzakiri kandune wong kang zikir. Fi ahwalin ing dalam pira-pira tingkah tu'ridu kang den pentokaken napa ahwal, dilaporaken napa ahwal lidzakiri kadune maring wong kang zikir yustahabu den sunahaken lahu maring zakir apa qad dzikri mekdot zikir bisa babia kelawan sebabe ahwal. Jadi orang yang berarti sesuatu sebab, maka sunnah untuk dipotong daripada misalnya zikirnya kurang khusyuk ya, maka sunnah dipotong, kemudian apa, diulangi lagi. Sumaya'utu manggonuli balani sopo zakir, Sumaya'utu manggonuli balani sopo zakir ilahi maring zikir ba'da zawaliya ing dalam sawise ilange ahwal. Nah kemudian diulanginya lagi setelah keadaannya itu berlalu. Setelah misalnya biasa berzikir pada ba'da subuh atau ba'da maghrib, kemudian kan ada sesuatu sebab ya yang menyebabkan misalnya
menyebabkan tidak khusyuk di dalam berzikir dan sebagainya, ya maka tidak usah, tidak apa-apa, nanti diulangi kembali setelah waktunya habis, setelah maghrib, setelah subuh, boleh. Minha ya setengah saking akhwat iku idza sulima arekalane den uluki salam sapa alaihi zakir, rodda monggo jawab sapa zakir assalama ing uluk salam, summa ada monggo nuli baleni sapa zakir ila zikri maring zikir. Ya contohnya begini, ya contohnya ketika kalian sedang berzikir kemudian ada orang yang uluk salam, maka dijawab salamnya, waalaikumsalam warahmatullah. Lah setelah itu nanti kemudian kembali lagi zikirnya diulangi lagi. Jadi kenapa? Karena menjawab salam hukumnya wajib, maka mendahulukan salam, menjawab salam daripada berzikir. Tapi setelah kemudian menjawab salam, kemudian mengulangi zikirnya itu. Wakadha kan kaya mengkono idza sulima alai, wakadzalan kaya mengkono idza sulima alai, idza atosare kalane wahim, idza atosare kalane wahim sapa wong indah ana ing sandinge zakir, idza atosare kalane wahim indah ana sandinge zakir sapa atisun wong kang wahim, syammatahu mongondongaken sapa zakir ing atis, syammatahu mongondongaken sapa zakir ing atis, suma ada mongkono limbaleni sapa zakir ila zikri maring zikir. Setelah begitu juga sebagaimana ketika kalian sedang berzikir kemudian ada orang yang uluk salam, maka kalian wajib menjawab salam dan setelah itu mengulangi zikirnya kembali. Begitu juga ketika ada orang di sebelah kalian yang bersin, maka kalian kemudian menjawab yarhamukallah, kemudian mengulanginya lagi berzikir, kembali berzikir lagi. Wa kadzal kaya mengkono idza sulima alai, idza sami'a kalane krungu sapa zakir al khotiba ing khotib. Nah begitu juga ketika orang yang berzikir mendengarkan khotib, maka zikirnya liren disit, ya kan, berarti kan angsitu wasma'u wa ati'u rahimah. Angsitu perhatikanlah ketika ada orang berzikir, ya ketika ada orang berkhotbah, angsitu perhatikan, ya jangan kemudian sambil berzikir, boleh sambil berzikir tapi kemudian tidak mengeluarkan suara, boleh. Jadi idza sami'a al-khotibah, ketika seseorang yang zikir itu mendengarkan khotib masih berkhotbah, maka dipotong zikirnya untuk mendengarkan khotbah. Setelah itu baru kemudian zikir kembali. Wa kadzalan kaya mengkono idza sulima alaih, idza sami'a rekalan krungu sapa zakir al muadzina ing wong kang adzan, ajaba monggo jawab sapa zakir ing muadzin. Lah begitu fi kalimatil adzan ing dalam pira-pira kalimat adzan, wal iqamati lan iqamah, suma'ata monggo nuli baleni sapa zakir ila zikri maring zikir. Begitu juga ketika kalian sedang berzikir kemudian mendengarkan suara adzan, terdengar suara adzan, maka kalian wajib kalian lebih mengutamakan, bukan wajib ya, lebih mengutamakan menjawab adzan dan iqamah, kemudian mengulangi zikir maneh, kembali berzikir kembali. Wa kadzan kaya mengkono idza sulima alai, idza ra'a rikalane sapa zakir mungkaron ing perkara kang mungkar, ya azala
mongko ngilangake sapa zakir hu ing mungkaron. Lah sebagaimana atau begitu juga ketika kalian masih berzikir melihat sesuatu yang mungkar, maka hilangkan dulu kemudian dilanjut berzikir. Misalnya sedang berzikir ada anak yang teraniaya, tolong dulu. Atau misalnya sedang berzikir kemudian ada anak kecebelong sumur, ya tolong dulu. Setelah ditolong baru dilanjutkan zikirnya. Misalnya udah zikir ada kompor kobongan, ya dimatikan dulu kompornya baru lanjutkan berzikir. Jangan orang ngurus kobong mati disit, tidak boleh. Au ma'rufan utawi perkara kang ma'ruf. Au ma'rufan utawi perkara kang ma'ruf arsyada mongko nuduhaken sapa zakir ilahi maring ma'ruf. Atau ketika sedang berzikir melihat sesuatu yang bagus, maka tunjukkanlah orang lain kepada kebaikan itu. Au mustarsyidan utawi wong kang njaluk pituduh. Au mustarsyidan utawi wong kang njaluk pituduh. Ajaba mongko jawab sapa zakir ing mustarsyidan. Suma'ata mongko nuli bali sapa zakir ila zikri maring zikir. Setelah menunjukkan baru kembali mengulangi zikirnya kembali. Wa kadzalan kaya mengkono idza sulima alai idza ghalaba arekalane nglindih ngalahaken ing zakir apa anu asu ngantuk. Wa kadzalan kaya iku kaya mengkono idza sulima alai idza ghalaba arekalane nglindih ing zakir apa anu asu ngantuk. Au nahwu utawi sepadane nuas wamalan perkara asbakan rupane apa mah hadza ing iki wamalan perkara asbakan rupane apa mah hadza ing iki idza sulima alaih kullahu yusakabiane. Begitu juga ketika kalian berzikir kemudian terkena ngantuk yang begitu luar biasa, maka tidur dulu tidak apa-apa. Tidur dulu, nanti setelah bangun nanti dilanjutkan zikir, tidak ada masalah. Jangan kalau misalnya zikir dalam keadaan ngantuk kan tidak khusyuk, maka istirahat dulu, ngantuk tidur dulu baru kemudian melanjutkan berzikir. Ini betapa fleksibelnya waktu zikir. Faslun ay hadza faslun i'lam ngawrono sapa sira annal adzkara sedune pira-pira zikir al masru'iyya al masru'ata kang den lakokake fi sholati ing dalam salat wa ghairi alan saliyane wajibatun padha uga wajib kanaj ana apa wajibatan padha uga wajib kanaj ana apa salat au mustahabatan utawa den sunahaken apa salat iku layuh sabu ora den wilang-wilang apa seon suwiji-wiji minha saking adkar wala yuktatulan ora denitung apa bisai hatta yutalaffadhu hingga den lafataken apa bisai hatta yutalaffadhu hingga den lafataken apa bisai bihaisu yusmi'a sekerine aweng krungu sapa zakir nafsahu ing awak dhewe ne zakir idza kana rekalane ana sapa zakir iku sahih hasami waras pengrungune
iku saqi asami waras pengrungune la arido ora ana perkara kang anyar teko iku maujud la arido ora ana perkara kang anyar teko iku maujud lau kadine zikir